good day to each and everyone. So we are already at quarter 3, module 5, which is all about types of intermolecular forces of attraction. So basically this lesson is connected to the past lesson that we had about polarity and its properties. Now, so last module or last video, you learned how to determine whether a molecule is polar or non-polar. And aside from that, you also learned the different properties na kauban anang pagka-polar and pagka-non-polar sa isa ka molecule. So today we are going to learn the intermolecular forces of attraction, which is actually the cause nganong ing-ana pod ang iyahang properties. So let's proceed. So intermolecular forces are attractive forces present between molecules. So kaning intermolecular forces, mo ni siya ang forces between one molecule and another molecule. Natay lahi nga isa ka force, no? Ang tawag ato kay intramolecular forces. Ang intramolecular forces mo to siya ang mga bonds, no? Ionic and covalent bonds. So kaning intramolecular, mahitabo ni siyang attractive forces within the molecule. Ibig sabihin between one atom and another atom. Whereas ang intermolecular, no, kay kuan ni siya between one molecule to another molecule. Mura gani siya og intramurals. Pag may tag intramurals within the school, di ba? Pero pag may tag interschool, ibig sabihin from competition between one school to another. So muraging ana pod no ang pagkagamit sa word nga intra and inter. So timan-an ninyo intermolecular force kay the force of attraction between one molecule and another nga molecule. Okay, so there are different types of intermolecular force of attraction, or IMFA or IMFA. I usually use IMFA para mas mubo. Okay, we have three types or three major types. We have van der Waals forces, and under these type of force, we have dipole-dipole interaction, dipole-induced dipole interaction, and London dispersion forces. Okay, nasa diri dara. All right, and then the second one, we have ion dipole interaction, and the last one is hydrogen bonding. So we are going to discuss each one of them. All right, let's start with dipole-dipole interaction. So, unsa ba gani ning dipole? Dipole means you have a partial positive end and a partial negative end. Okay, timan-an ha, amo na siya ang dipole. Now, dipole-dipole interaction is an attractive force between polar molecules, between two or more polar molecules. Ngano man polar molecules? Because remember, a polar molecule has a dipole na siya positive end, na siya negative end. So, kani siyang polar molecule, pag mo interact siya with another nga polar molecule, na pahitabo nga dipole-dipole nga interaction. Okay? And then, this results of the electrical interactions among dipoles on neighboring molecules. So, anong naman yung dipole-dipole interaction? Darang ang explanation. The charges of the molecules align in such a way that the positive end of one molecule is attracted to the negative end of another molecule. Always remember ninyo nga opposites attract. Kana na lang ang inyong timan-an, no? So, positive will attract to a negative end and vice versa. A negative end will attract to a positive end. Whereas positive and positive or negative and negative will repel. Ibig sabihin sa repel, magbulag. Di sila magdikit. Okay? The dipole-dipole interaction is a moderately strong type of IMFA. So medyo kusog-kusog ni siya gamay nga IMFA or intermolecular force of attraction.
So this is an example. Ano siya ang atong illustration para mas dali masabtan. We have here hydrochloric acid, no, or hydrochloric acid nga molecule. Remember that HCl is a polar molecule. So expected nga naa siya dipole. So na siya dipole, na siya partially positive end diri sa imong H, and positive negative end, partial negative end sa imuhang chlorine, di ba? Kay chlorine is an electronegative element. So birahon niya ang electrons padulong sa iyaha. That is why nakakuha siya og partial nga negative nga charge dinhiya. So this is a dipole. Now what if your HCl molecule will interact with another HCl molecule? Unsa ang ilang interaction? So makita na to dinhi that the partially positive end of the molecule is attracted to the partially negative side of another molecule. Ibig sabihin, di ba ingon ko ganina, positive will attract to negative or vice versa. So kaning H din nga side nga positive mo attract siya sa negative side nga sa imuhang chlorine. Okay? Vice versa ta, ang katungihang hydrogen sa isa ka hydrogen end sa isa ka HCl nga molecule mo attract sa pikas nga chlorine nga atom. So, kita ninyo na siya force of attraction. Kanang mga dashed diha nga lines, mo na siya ang interaction, no? Ang force of attraction between the two molecules. Same as with the other, no? Kani siya, attracted na po siya sa negative. Positive ani, attracted na po siya sa negative sa another nga molecule, and so on and so forth. So, kani siya nga interaction is what we call the dipole-dipole interaction. All right, let's proceed. How about dipole-induced dipole interaction? Pag ato ni siyang timan-an para masali niyo na mahinumduman, no, ang induced, ibig sabihin murag imo lang siyang gi-influence ba, murag napugos, imo siyang gipugos bitaw na mahimo siyang dipole. So na-influensyahan sa isa ka dipole or sa ka polar molecule ang isa ka non-polar molecule, no, na mahimo siyang magkaroon siya og dipole moment niya. So akong ipasabot later on, ha. So dipole-induced dipole interaction depends on the presence of polar molecule, but the other molecule needs not to be polar. So again, this is an interaction between a polar molecule and another molecule that is not polar or non-polar. So how does it happen? The partial charges present in the dipole cause the polarization or distortion of the electron distribution of the other molecule. This gives rise to regions of partial positive and negative poles. This induced dipole will then be attracted to the original polar molecules. So tungod sa presence sa imuhang polar molecules na disturb, no, ang pagka non-polar sa isa ka molecule, no. So tungod sa iyang presence na disturb ang electron distribution sa katong isa ka molecule nga non-polar, mo na siya nga na siya magkaroon siya og partial nga polar and positive and negative poles. So example of that is this. Kita nimo ni siya, mo ni siya ang permanent. That means permanente gini siya nga naa siya positive end and a negative end. Alright? This is a polar molecule. Mo gyud ni siya ang kanang naagid siya positive and negative. Whereas ang kaning isa ka non-polar molecule wala siya charge supposedly. Okay? Neutral supposedly siya. Kaso nagdikit man silang duha, no? So nagdikit silang duha, mo na siya nga kaning imong polar diri nga molecule gi-induce niya ang isa or gipugos niya ba na push ang isa ka non-polar molecule na magkaroon og partial positive and negative poles. All right? So mo na siya nga pagdikit nila, di ba, negative man ni. So unsa gani ang kapares sa negative? Correct, positive. So, ma-attract ang imuhang protons dinhi ang side. Alright? Tan-awon nimo diri sa baba,
no, na-induce na ang imuhang non-polar nga molecule kaganina, nahimo na siyang polar molecule, pero pansamantala lang na siya nga polar molecule. As long as na ang presence aning isa, mahimo na siya or ma-disturb gid ang iyang electron distribution. Muna siya nga kaning part din nga positive, no, nagduol siya diri sa imuhang negative because of the rule nga opposite attract. Okay, so kaning polar molecule karon na siya interaction diri sa isa ka ganina, man niya ang iyang electron distribution, no? So mas daghan nag electrons diri na side sa kaning negative na side kaysa dinhi. Alright, mo na siya nga kani siya pwede ni siya makig-interact sa imuhang polar nga molecule. So na sila yung force of attraction dinhi. Mo na siya ang gitawag nga dipole-induced dipole interaction. Kay napugos lang ni siya dinhi, no? Na-induce lang siya tungod sa presence sa imong polar molecule. Alright, let's proceed with the third one. London Dispersion Forces or LDF. So, timan-an gyud ninyo ni siya. The LDF or London Dispersion Forces is present in all molecules. Okay, so masking unsa pa na siya nga interaction, naagid ni siya permente ang imuhang London Dispersion Forces. Aside from that, it is a weak type of IMFA or pa. So unsa man ang example ay ang cause ani. At any given time, dito no sa second nga paragraph, my pointer cannot be seen. At any given time, the electron distribution may be uneven, resulting to an instantaneous dipole. This temporary dipole will then influence the neighboring atoms through attractive and repulsive forces. So, ang ato ading mga molecules, no, once they're interacting with one another, dili di siya mahimong perminti polar or perminti siya nga non-polar because at any given time, the electron distribution may be uneven. No, pwede siya nga diri nga side mo kalit lang siya daghan ang mobira diri na side ang electron, so mag-create siya og negative charge, tapos ang mabilin nga side dito kay mahimo siyang positive charge. So naay mga ing-ana nga movement sa ato ang molecules, and because of that movement, no, sudden movements of molecules, magkaroon og gitawag nga instantaneous dipole. Ano ba ang ibig sabihin sa instantaneous? Kanang dili permanente, kanilang siya nga moment, kanilang na instant, pinakalit. Okay? So, kaning instantaneous dipole, this is a temporary dipole. No, that means nga, dili, pag mulihok siya, ang distribution sa imong electron, dili ibig sabihin na polar na dayon siya. No, it is just a temporary dipole. Okay? That is why the London Dispersion Forces is present throughout all interactions between molecules. Okay? Here, the electrons of non-polar molecules are constantly moving. Always remember that. Ayog imagine na ang ato ang atoms na stagnant siya. Always remember that atoms, especially the subatomic particles, the electrons, most especially kay dynamic. It's moving. Okay? Constantly moving. That is why na-do changes sa electron distribution and also the charges. There are times when electrons move to one end, making such end partially negative while the other end becomes partially positive. Muna kung yung kaganina. Hence, the molecule can have an instantaneous dipole. So, let us see here. This is a non-polar molecule as what you can see. Now, because of sudden movements of electrons, no, tanawa din sa second nga part, nahimo ni siyang instantaneous nga dipole. Supposedly, wala ing aning mahitabo. Pero tungod sa movements sa imong electrons, ni adto ang imuhang electrons diri nga side. Diba, nag-bulge siya, niburot siya diri na part. It's because na ay movement ang imong electrons padulong diri nga side. That is why nagkaroon siya og negative nga charge, because always remember this, electrons bear a negative charge while protons bear a positive charge. Muna siya nga pag-move din hikaron sa imuhang mga electrons kinsay nabili ni ang imuhang mga protons. Muna siya nga naa siya partial positive nga charge. However, this is not permanent. This is just instantaneous. Dili siya magpermanente, no? The temporary dipole of a molecule induces instantaneous dipoles on all
neighboring molecules. So tungod sa nahitabo nga na siya instantaneous dipole dinhi, no, na-influence na pud niya ang uban, no, ng mga non-polar molecules. So kani siya kung tayo mo ni siya. So pag duol ani na molecule dinhi, nagkaroon pud siya og instantaneous dipole. That is why nga naay interaction ang imong negative diri og imong positive diri, and so on and so forth with other neighboring molecules. So nga na siya. That is why London dispersion forces are always present, or are always present in all molecular interactions. Okay? Major type is ion dipole interaction. So, kaning ion dipole, this results from the attraction between either a cation or an anion with permanent polar molecules. Okay? Akong usabon. Okay? Ang kani siyang ion dipole, naa kay isa ka ion. An ion or cation. Timan-an ninyo ni cation or kanang cation dira. That is not cation, that's cation. Cation is always positively charged, whereas an ion is always negative. So, naa kay isa ka ion, tapos naa kay isa ka permanent nga polar molecule. Nag-interact sila. Ang tawag sa ilahang interaction kay ion dipole interaction. Okay? Now, the ions will be attracted to the opposite charges present in the dipole. This is a weak type of EMFA. Right, example. Tarata. Diba, I told you an ion is always negative, and then you have a polar molecule here. Siyempre, unsa di ang kapare sa negative? Positive. That is why ang duol nga side sa imuhang polar molecule nga duol sa imuhang anion is the positive side or positive end. Okay? Nganong dili man negative end, ma'am? Nganong dili man pwede kani siya nga sign na dinhi tapos kani nga sign dinhi? Kay tungod sa rule nga opposites attract while like charges repel. Dili sila magdikit. Okay? How about the other example? This is a cation. This is positively charged. Unsa ang kapare sa positive? Negative. That is why ang kanimong polar molecule mo ni siyang partial negative end ang naka-attract or nasa duol sa imong cation. Muna siya nga ang pagkaplastar. Okay? Understood? This is an example. We have NaCl. NaCl is sodium chloride. This is asin or table salt. Tapos, imo siyang gilusaw sa water. This is an example of how asin or salt gets dissolved in water. So, mo ni siya. Kita ninyo ang difference. Tanawa ra gud ang difference ani o kani siya nga picture. You see the difference? Tanawang orientation sa imuhang water molecules. Kita nimo na, anong kani ang duol sa imuhang Cl minus, di ba? Minus is an ion. Nganong ang duol dinhi kay kanimang blue. Tanawa, mas na siya interaction with the blue one. Tapos kaning sa imuhang Na or kaning sa imuhang sodium ion plus cation da siya. Kay nganong kaning oxygen ang duol sa iyaha. Why is this so? The key here is because of the charges. Remember that sa imuhang water molecule, remember that ang kanang sa imuhang hydrogen atoms na dira ang imuhang partial positive charge. Muna siya ang nakaduol sa imuhang Cl kay mag-attract man ang positive ug ang negative. So your ion here is what? Yes, your chlorine ion, which is negative. Tapos unsa ang imuhang polar molecule? Ang water, correct, ang tubig. That is why kaning imuhang water dinhi, ang duol sa iya is kanang positive nga end niya tungod kay negative man ang Cl. Whereas ang diri nga side lahi og orientation nganuman itulak na niya palayo ang imuhang
positive nga end. That is why attracted siya diri sa imuhang oxygen because the oxygen end is the negative end. Alright, so this is your ion, the sodium ion, and this is your polar molecule, your H2O. And attracted ang imuhang Na ion sa negative nga charge nga side sa imuhang water, which is the oxygen nga part. Alright? Sige, let's proceed with the next. Our last one is hydrogen bonding. Hydrogen bonding is a special kind of dipole-dipole force. This is an attractive force between a hydrogen atom of one molecule and a highly electronegative atom. Examples are oxygen, nitrogen, or fluorine of another molecule. This is the strongest type of IMFA. Always remember this, hydrogen bonding is a very unique dipole-dipole. Ibig sabihin, polar molecule and another polar molecule. However, ang kanilang naka-unique sa hydrogen bonding is ang imuhang H atom naka-interact siya or na siya strong interaction with oxygen, nitrogen, or fluorine. Actually, para sa ko, mo ni pinakasayon tan-awon kung mag-determine ka kung unsa na siya nga IMFA because all you need to do is look for hydrogen and kung na ay O, N, F, muna na siya. Hydrogen bonding na siya. Alright? Example is this. The hydrogen of one molecule is attracted to the oxygen atom of another molecule. So, mo ni siya. Kita ni mo ni, this is another illustration of water. So, ang imuhang H atom dire, di ba? This is H2O. Alright? So, kani siyang imuhang H din attracted siya sa unsa ni? Yes, your oxygen. So, H and O. Remember, ang rule, H nakabond siya or hindi siya nakabond. Kundi na siya interaction between O, N, and F. So, this is your H. Naka-attracted siya sa imuhang O. So, the interaction between these molecules kay hydrogen bonding. I think that's it. Yes, so you may proceed now with your other activities, no? Just a quick recap about everything. So we have three main types of IMFA. We have van der Waals, we have ion dipole interaction, and we have hydrogen bonding. Okay? Tapos, under sa van der Waals, we have three. We have dipole-dipole, we have dipole-induced dipole, and London dispersion forces. Akong isa-isahon og summarize para mas dali. Ang dipole-dipole, polar molecule, and another polar molecule. Okay? Ang second, ang ion ay dipole-induced dipole na kay polar molecule tapos na kay non-polar molecule nga na-induce, nahimo siyang polar molecule kadali. Okay, ingana siya. Tapos na kay London dispersion forces, ang London dispersion forces is present in all types of IMFA. Di man this is present in all types of molecular nga interactions. And aside from that, this happens whether non-polar or polar nga molecule. Okay? And then the second one, the ion dipole interaction, naakay isa ka ion, tapos naakay polar molecule. Tama ba? Yes. And then the last one is hydrogen bonding, naakay H nga, tapos na siya ka-interact nga oxygen, nitrogen, and fluorine. So that is all for today. For this video, I hope that you learned something. Mas kimubo lang akong discussion. And I think if you really just read your modules, masabtan na ninyo siya. Kasi ako lang gihimo ang video for all of you to really understand. Kaya ako maning gibisaya, no? So para mas masabtan gyud din yung taman ang inyong lesson karon na week. And then I will proceed with the next one. Or depende na ani ron kung ako sang basahon ang module, kung masabtan na gani siya alone with the module, di na ako siya i-discuss og balik kay pare-pareha lang man ang katong properties sa katong last, no? Mora gihapon solubility, miscibility, volatility, viscosity, surface tension, what else? Melting point and boiling point. So I think the same lang siya. So dito sa inyong bagong module, mas
elaborate lang kung nganong ing-ana ang iyang properties, no? So, because of its intermolecular forces of attraction. So again, that's it for today. I hope that you will answer your modules carefully, and I will see you on our next video. Bye!